Hi. Good morning, rise and shine. It's me, Nesta, the black teacher. Hey, amwene. Tabweraso ndi ma updates. News zimene zachitika overnight, zina zimene zachitika dzuloli. And the news yathu tiyambire ku Uganda. Ku Uganda dzulo tinalengeza kuti amawerenga ndi kuwulutsa zotsatira zachisankho chimene chinachitika cha president kumeneko. Ndipo President wa dziko Yoweri Museveni ndi amene amatsogola. Kufika lero zidakali momwemo Yoweri Museveni ndi amene akutsogola kwambiri zizodabwisa. Amene tikudziwa mmene democracy yawo ku Uganda imayendera sikuti tikudabwa iyayi. Chinanso choti tidziwe kukumveka ma reports onena kuti kunabwera helicopter cha asilikali ankhondo chimene chinafika ku nyumba kwa Bobi Wine yemwe ndi amene amapikisana ndi Museveni kwambiri. Achinyamata ambiri anavotera amene iyi Bobi Wine. Ndipo kunafika helicopter imene yomwe yamtenga ku nyumba kwake koma sakudziwika kuti alowera naye kuti. Ngati ku Africa kuli mtsogoleri wa opposition amene amazunzidwa kwambiri, Bobi Wine ndi number 1. Asilikali apolisi a Uganda amapanga naye china chilichonse chimene akufuna. Kumuzunza, kumenya, kumunyamula, kumanga, kumutsekera nyumba, kupanga surround nyumba yake, mkazi wake kumpanga manhandle asatuluke, amampanga pule kwambiri. Sindimadziwa kuti cholinga chawo chimakhala yani. And pena ndimaona ngati kuti Museveni amasangalala kuti amene amapikisana naye kwambiri ndi Bobi Wine. Chifukwa it's easy for him to bully him. So amutenga dzulo pa helicopter kumene apita naye sikukudziwika. And it's very sad. Maripoti enaso amene akukamba za violence kuti anthu ena aphedwa ndithu masapota a Bobi Wine. Tikudziwa zoti mkulu wa asilikali ankhondo kumene kuku ndi mwana wawo wa Museveni. Ndi amene amakhala ngati commander wa asilikali. Moti amakhala kupanga zinthu zoteteza kapena kupanga zoti bambo ake akhale pampando munjira ina iliyonse. Ndiye imene ndi nkhani ina yomvetsa chisoni, koma monga ndanena kuti sikuti timadandaula iyayi zikomo kwambiri. Nkhani yachiwiri tidakali ku Africa komwe kuno. Nkhanija ya military drills ku Cape Town. Tindikudziwa zoti BRICS ndi friends, BRICS ndi Iran ndi UAE amapanga ma exercise ama navy yawo ku Cape Town ku South Africa, Simon's Bay kumeneko. And kunali asilikali a Russia, a China, a South Africa, a UAE, a Iran. Komano zinachitika kuti Iran aja anawuzidwa kuti musapange nawo izizi, iniyo mungokhala ma observers. And anthu anadabwa kuti zakhala bwanji. Ena amene wakuopa America kapena America yaimba mafoni. Anyway, nkhani ya lero ndionena kuti amaliza ma exercise amenewa apanga conclude zatha. Ndipo adzibwerera asilikali amene adzibwerera ku maiko akwawo. Sipanachitike ene major incidents timva kutsogoloko popeza zochitika zachulukanso pa dziko pano. Koma ma exercise amenewa amene amachitika ku Cape Town, ku Simon's Bay kumeneko military base ya South Africa amaliza ndipo adzibwerera m'makwawo. Tsopano tilowere ku Iran. Nkhani imene anthu ambiri mwakhala mukuyitsatira nkhani ya ku Iran kuti kukuchitika ma demonstrations, ndipo ndinakamba kuti boma la Iran kukamachitika ma demonstrations limachita nkhanza. Limachita nkhanza zoopsa kwambiri. Ndipo ndinanena kuti anthu amene agwidwa kuti amatsogolera ma demonstrations kaya amachita no ma demonstrations amazengedwa mlandu, ndipo nthawi zonse amapezeka olakwa, ndipo chilango chake chimakhala kuphedwa, executions. Ndiye taona news zazulo supreme leader yemwe uja amene ndi mtsogoleri wa dziko la Irani, Ayatollah, analengeza kuti tsopano anthu 800 amene anagwidwa akupanga ma demonstrations agamulidwa kuti aphedwe, ndipo amayenera kuwapha dzulo. Anthu 800 amene wawa ndi amene anagwidwa amoyo. Tukamba zoti ena anaomberedwa kale, ena anaphedwa kale pombo. Koma awa ndi amene anagwidwa ndi apolisi ndikutengedwa 800. Ndipo amayenera akuti kuwapha dzulo. Samachedwa iyayi.
and Donald Trump wapanga tweet Donald Trump wapanga tweet chifukwa America inaopseza kunena kuti akangopha ma demonstrators apanga intervene, and tikudziwa kuti stima yapamadzi aircraft carrier ya nkhondo yomwe imakhala mbali za ku China, ku South China Sea, yachoka ku South China Sea koyambirira for the first time ku South China Sea kukhala kopanda stima yapamadzi ya America ya nkhondo yalowera ku Middle East kumeneko. Ndipo zonse zimaonetsa kuti America ikupanga maplani onena kuti ipange intervene. Ndiye dzulo Donald Trump alemba pa social media kunena kuti asangalala ndi zimene mtsogoleri wa Iran amene yuyu Ayatollah wapanga poyimitsa kupha anthu 800 amenewa. Kuti Iran yanena kuti yamva zimene America yauza ndiye saapha anthu ayayi, saapanga execute. It's the same old book, playbook. We have been there. Ndakuza nikale kuti kumene kuzama demo zimachitika zimakhala chonchi. Iran chinthu china utsogoleri wa ku Iran chinthu china chimene umatha kwambiri is to buy time. Amatha kupanga zinthu ndikukuza ngati kupanga negotiate. Anthu amene wao atha kundelengeza kuti okay chabwino sitiwapha. Koma simuwaona inu anthuwa. Muzangomva tsiku lina kuti anthu aja anaphedwa. So it's very disheartening. Ineyo ndanena kale kuti I don't support America going into other countries kupanga invade kupanga nkhondo. Komanso that being said, sindikuyenera kumapanga support ulamuliro wa nkhanza chifukwa sindingalolere zimene zizi olo zikuchitika ku dziko langa. Sindingalolere kuti anthu akupanga demonstrate peacefully, akwiya ndi kukwera kwa mtengo kwa zinthu, akwiya ndi zimene boma likuchita, ndiye boma lija liyambe kuwapha. I wouldn't support that, and I know kuti inunso anthu ambiri simungakondwere nazo. Ndi imeneyo ndi nkhani ya ku Iran. Titsatira leroli kuti kukuchitika zotani timve. Pomalizira ndatiye tilowere ku nkhani ya ku Greenland. Nkhani ya ku Greenland ndi America yomwe. Dzulo tinakamba zoti maiko aku Europe atumiza asilikali ku Greenland kukalimbikitsa kukakhwimisa chitetezo pa island imeneyi Greenland. Trump nayenso akupitilizabe kupanga claim kuti akufuna Greenland, ndipatseni Greenland. Ndiye iyeyi waopseza maiko onse aku Europe amene akutsutsana naye ku nkhani ya Greenland, akumukaniza kutenga Greenland kuti ayika ma tariffs, ayika misonkho pakatundu wamene amachita malonda ndi America. Trump amakonda zimene zedi, ayika misonkho. Kukamba ngani za misonkho, Canada, Prime Minister wa Canada anali ku China kuno. Analandilidwa kuno ndipo akambirana ndi China. Kwa nthawi yoyamba China Canada agwirizana kuti China iyambe kupitisa magalimoto ma electric vehicles ayambe kulowa ku Canada. Amene Canada ndi America anali limodzi kumakaniza kuti China isapange flood maiko awo ndi ma electric vehicles. Koma chifukwa cha Trump kupanga isolate Canada, lero Canada yagwirizana ndi China. Ndipo Trump anena kuti Canada will regret decision yomwe yapangayi. Yetu zimo kwambiri dzukani. If you haven't subscribed to my channel yet, do so right now. Kuti tizicheza tsiku ndi tsiku, tizipasana ma gist zikomo kwambiri. Cheers.